Dari sebuah tentang cinta ini ya. Oh, belain tentang ini ceritanya si Bang Bahri bukan? Betul. Oh, ini tuh cerita tentang dua insan yang saling mencintai di tengah rintangan dan konflik yang melanda penonton. Betul, makanya perjuangannya dikisahkan nih di cerita yang legenda ini. Oke, udah deh. Ini kan PDKT, rapi-rapi bakalan jadi momen spesial buat elu. Ah elah, spesial buat babe kali, bukan buat Siti. Eh, sembarangan aja lu kalau ngomong. Kalau orang tua kata apa, nurut aja nape. Pokoknya lu bakalan dikenalin sama anak temen babe lu. Ya nggak mau tahu. Iya Siti, tapi lu tenang aja, dengerin aja apa katanya lu. Nanti dulu terjamin dah kalau sama dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Juragan Salim. Jadi ini anak lo, Ben. Iya Juragan, Siti Nurbaya namanya. Widih, foto bener sama anak lo, Ben. Bukannya emang mesti diraguin lagi ya. Cocok dia sama anak gue. Pagi-pagi jalan ke pasar, sore-sore membawa pacul. Salam kenal calon pacar, kenalin Ayah Dul. Anak lu tuh, Be. Allahu Akbar. Siti, sini lu. Aduh, maafin anak aneh Juragan. Masih ada waktu buat kenalin ke Siti. Pokoknya lu urus dah anak lu tuh. Lu tau kan ya konsekuensinya. Iya Juragan. Siti, lu jadi anak paling kurang ajar ya gue liat. Makin gede makin gak tau diuntung lu ya. Nya tuh bisa gak sih nurutin kemauan Siti sekali aja? Nya coba dong jadi Siti. Nya tuh gak pernah mau peduli sama perasaan Siti-nya. Makanya Nya juga ngapain sih utang-utang ke orang-orang? Sopan lu gini sama orang tua. Hah? Jawab. Gue ngutang juga demi lu, Ti. Lu makan tinggal makan, mau ini itu juga gue kasih. Kurang apa gue jadi nyalu, Ti? Ti, lu kenapa sih jadi begini sekarang? Coba cerita sama Babe. Siti tuh cuma mau nikah sama orang yang Siti pengenin, Be. Kenapa sih Nya jahat banget sama Siti? Ya Allah, maafin Babe deh Ti. Jadi bikin lu susah begini. Babe juga nggak mau sebenarnya terlibat utang-utang kayak gini. Bang, Ti, abang duluan aja, Bang. Abang tahu ini berat buat kita, Ti. Tapi ini semua buat kita, Ti. Abang udah pergi ke kota buat menuntut ilmu. Malam ini abang jalan. Tapi Bang, Siti bakalan dijodohin sama anak juragan. Dan malam ini juga Siti bakalan dilamar, Bang. Apa nggak ada cara lain Siti buat ngegagalin perjodohan itu? Ayah nggak tahu, Bang. Siti, lu ngapain dimarahin sama Bahri? Udah gue kate berkali-kali, nya nggak bakal ngerestuin lu sama Bahri. Sekarang lu balik dah, ah, dandannya cakep. Eh Jenab, inget ya, gue juga kagak sudi besanan sama lo. Eh, Pok, udah tau belum sih besok Siti anak Sabini mau nikah sama anak juragan. Masa sih, Pok? Padahal ya, Siti tuh cocokan sama si Bahri, kenapa malah sama anak juragan? Ayah juga udah dengar tuh, Pok. Katanya sih gara-gara Bang Sabini punya utang sama juragan. Jadinya Siti mau nggak mau dijodohin sama anak juragan. Eh, ada empok-empok, lagi pada ngomongin apa nih? Ini, Pok. Ini aduh, Pok, anu. Ini Pok, kata si Mpok R, Pok kagak jadi ya besanan sampai Pok Jenab. Siapa juga yang mau besanan sama tuh orang? Ayah nih ya, nggak sudi kalau misalkan ayah jadi besanan sama Jenab. Anaknya juga kagak cakep-cakep amat. Pok Neti, beli sayur dong. Ini semua ya bareng ya, Pok. Udah dateng-datengin Pengen suka gue yang punya duit lu yang repot. Alah, duit hasil ngutang aja belagu lo. Wah, Bil, lu duluan yang mulai jual. Gue sebenernya gak mau nih pakai kerasan kayak ini. Gue dulu ya, mancing gue ya. Eh, Pok, Pok, jangan ribut di sini nape? Jualan aja bisa rusak ini. Halo, Bang, besok Halo Siti. Ti, besok abang balik. Abang bawa duit buat bayar utang-utang Sabini. Tapi Bang, gimana nih lo? Ya, ayah harus apa, Ti? Dia bakal bayarin semua utang babe Aye. Tapi Bang Bari nggak tahu Aye besok bakal nikah sama si Dul. Siti, lu percaya aja deh sama Bahri. Tapi lo, aneh aku lah ya. Sama bodoh dunia sekejam ini sama aneh. Aneh cuma mau nikah sama orang yang aneh pengen. Ti, ya Allah, sabar dah. Gue juga gak tahu ini kudu bagaimana. Siti, itu ajak temen lu makan ya. Makanan udah habis. Malu orang mah tinggal nikah. Ayah balik dengan maksud baik. Siti. Hahaha, lu nggak tahu kan, besok dulu bakal nikah sama Siti. Percaya. Udah siap? Siap. Saya nikahkan dan kawinkan Siti Nurbaya binti Sabini dengan Muhammad Abdul bin Haji Salim dengan mas kawin uang senilai Rp1 miliar dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Siti Nurbaya binti Sabeni dengan mas kawin uang senilai Rp1 miliar dibayar tunai. Sah. Seribu sayap, kalau belum jodoh mau diapain lagi? Nah itu dia Dam, ceritanya Siti sama Bahri. Kalau Bahri harus mati, tapi cinta Siti ya tetap di hati. Jadi udah dulu nih kita ini ya, Bo. Ya, Bang. Oke. Hari Jumat pergi ke Kediri. Pulang-pulang.